Także oficjalnie, ja tutaj troszkę ściszę. Witam was pięknie, ja jestem Niklaus, to jest kolejny odcinek z Gears of War, akt 4, rozdział 4, brak mocy. I z tego co się dowiedziałem, jest tylko 5 aktów, także już myślę, że podczas tego streamu, tej audycji na żywo, tylko teraz, tylko tutaj, tylko z Niklausem, przejdziemy grę, jest taka szansa. Dobrze, jakby coś było nie tak z płynnością, bo udało się ogarnąć 60 FPS-ów dzięki prostemu trikowi, jakby się ktoś zastanawiał. Mianowicie ustawić limit klatek na 60 i włączyć synchronizację pionową. A czy oprócz tego wszystkie opcje są tak jak były? A się pochwalił, że ultra. A co Niklaus, rozmycie na średnie? Nie stać cię, biedaku? Dobra, nie byćcie tacy mądrzy. Dobrze, zatem kontynuujmy tą doskonałą przygodę w tej pięknej grze. To jest piękna gra. Naprawdę, to jest piękna produkcja. Coś będzie. Man, this dam's taking a beating from all these wind flares. Akcyjo będzie jak pewnie. All right, let's find the maintenance elevator. Should be the quickest way to the top. Sounds like you know Jest your stary, way no around. ojciec żyje jakby co? Outsiders live off old batteries. I've raided my share of cog power plants. Stary żyw, nie umarł. Szkieletor. I nie było akcji, pomyliłem się. Jakieś koła zębate. Soplica orzechowa, na zdrowie, na zdrowie. Możesz przybliżyć historię starego. No ale nie wiem co byście chcieli wiedzieć, no. Ja jestem jego synem. Ten stary to jest Marcus Phoenix, tak. Marcus Phoenix to jest główny bohater pierwszego Gearsa, drugiego i trzeciego. Tam nim sterowaliśmy. Tylko to było jakieś tam 20 lat wcześniej. A w tej części gramy od niego synem. Taka to historia. A on już jest stary. Marcus. Tako historio. Co się działo od chwili, gdy weszliście do podziemi tego muzeum, szukając Feniksa? Panie, no dużo... Będzie na YouTubie. Będzie na YouTubie, to obejrzysz. Ciężko tak to teraz wszystko... Kurczę, blaszka... W jednym słowie podsumować. No zobejrzyj, no. There's the elevator. Czuję, że nie będzie działało jakoś tak. Surprise, surprise. No power. A? Well, if we can I told charge you. the main circuit, the auxiliary power should kick in. All we need is a working turbine and a way to spin it. Maybe the last one still works? Well, the dam's dry, but maybe the wind can spin it. Then let's go. Dobra, Fefek, spoko tam. Dupa cicho. To się ustawi na prywatne. There's our turbine. But it's locked in place. Kurde, no Yeah, it's probably nie opuszcza mnie... Nie opuszcza mnie wrażenie... Że tu się coś wydarzy. Czyżbym się mylił? Nie, pewnie się teraz pobudzą czy coś. Why the hell is this turbine stuck? You might want to look at this. The swarm's gunked up the works. We're gonna have to cut through. A, mamy poprzecinać. No dobrze, ale... Podobało ci się jak wjechali na górę na kablach? No, zajebiste było.
Siema Juan. Someone gonna take care of that webbing or not? Ah, Wynn's got it. Now we're in business. Let's head back to Zajebisty that motyw to był, kurczę. Got him. Ja, idą. Juvie! Dziubi. Got a doobie. Juvie down! Ej, łazi płynnie fest, nie? Nawet jak jest walka. Jakie debile! No powiedzcie, że to moi ten granat rzucili. Przecież mnie zerwie. Jakie łeby. Co za łeby. Damn it! Juvie! And it's calling in friends! Co za łeby. Geniusze. Łozerwie. Tak mi się powiedziało. What's that throw? Nie w cas. Pa. Ah, shit! They're everywhere! Gotta throw! Kurde. Kurdino. Throw it back! Throw it back! Gotta throw! Kurde, neta mi zdupczyło. Ajajaj. Dobra, nic się nie dzieje. A. Co mi się dzieje z netem? O. Wszystko wraca do normy. Throw it back! Ulalalalala. To jest piękne. Gotta throw! Alright, we're clear. Dobra. These guys. Heads up, pounce it! Halo, halo, działa stream? Dajcie znać. Jak działa stream, to napiszcie działa stream. A jak nie działa, to napiszcie nie działa. O, bydlaku! Działa tak, jak Pan Jezus powiedział? Dobrze, They're down. Now to find out if the elevator works. bardzo dobrze. Tak działać powinno. Taka jest rola emerytowanego króla. Dobra, jadymy. Do wierchu. Oh, you're killing me. The elevator still doesn't have power. No co ty The old circuits dupisz? probably couldn't handle the power surge. They need to be reset. And that means splitting up. Ja wale. Generators or operations deck? Which one do you want? Well, your call, James. Kurde, co wybieramy, moi drodzy? No, moi drodzy widzowie na streamie. Generatory czy pokład operacyjny? Nie mam czasu robić ankiety, ale możecie napisać. Co wybieramy? Kurde, gdzie idziemy? To jest kluczowe. Kluczowe do rozwoju fabuły. Generatory, pokład. Pokład w prawo, pokład. Dobra.
Idziemy na About pokład. Dad and I take the operations deck. You guys get the generators. W prawo jak Korwin przykazał, dokładnie. Ino w prawo. So Kate, what do you need us to do up here? Right now, just cover us while we fire up the first batch of generators. What do the generators look like? Like giant Ej, generators. zamienisz się. Ah, No, dziena. Siema, Skorpion. Teraz my jesteśmy tak sam na sam z ojcem. Widzicie, taka sytuacja, kurde, ojcowska. Ojcowsko sytuacjo. Ja już widzę, że tutaj te wiszą bąble. Zagłady. Czyli, że prawdopodobnie coś będzie. To jest więcej, prawdopodobne. To jest więcej jak pewne. Że będzie, kurde, akcja. One down. oh shit. O, JD, Marcus, cover us. dostałem donate'a, dziękuję. Dziękuję za dyszkę, Dariusz, na bakłażana. Okej. A muszę koniecznie bakłażana za to kupić. Hey, watch my shot. Nice. A, poradzą se. JD, you gotta close this breaker or we can't JD. move across. No, There ale should be a proszę. switch up there. Proszę Disa nie obrażać. Ah, Szkalują youtuberów. found it. Closing the breaker. All right, get to those Patrzcie, generators. jakie to ładne. Thanks. Just keep us covered. Oh, and you totally got the easy way. Ah! Just what I needed. Wydupca Zaro. Ciu. Shit, turret, take him out. Nice, turns down. To była dobra akcja. JD, we're blocked. Find the other breaker switch. On it. Najlepiej. Najlepiej. Got it. Looks like that. W tej grze jest rzeź. No. No jest. Masakracyjna. Closing the second breaker. All right, get to those generators. Sweet. It's making them stronger. Co się zaś tam dzieje? A ta ciula przyszła. Dobra, gdzie mamy iść? Przełącz generator. A ja przecież mogę sobie... Nie o to mi chodziło. Ja sobie mogę tego użyć. Cześć Azatra, cześć, cześć. Got it. We should be good. Hey, why isn't the power coming back on? It will. Just give it a second to restart. See? The dam's back online. Okay, guys, regroup. Ah.
Porobiony. Acik wpadł. Co wy na tym czacie wrzucacie, psy stuleje? Czy wy macie godność? Ludzie. Ludzie. Co wy? Ah! Okay, let's get back to the elevator. Watch it! Zion incoming! No. Daję pasztet. Fire in the hole! Throwing frag. Dupias 2. Fire in the hole. Kuźwa. Ja! What the fuck? Jak on mógł być taki mądry, żeby piłę odpalić? Przecież oni głupi powinni być. Watch it! Zion incoming! Throwing frag. Mamy łeb, ja. Making it stronger. LOL! Kurde, amunicja! Jakie pojedynki! Ja, mi z pompki. Co za pałoch. Porobion. All right. Now Siema, siema, elo, elo, witam, witam. elevator. Także moi drodzy, 60 FPS-ów Gears of War, piękne, miętkie, już działa, wystarczyło tylko jedną opcję, kurczę, zrobić. Także jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to zachęcam odpalić sobie na streamie 1080p, 60 FPS, bo gra jest naprawdę, naprawdę bardzo śliczna. You did well back there. Także zróbcie All to, of you. jeśli jeszcze The tego nie Cons did at least zrobiliście. one thing right, training you two. I was getting to you. Your dad teach you to fight like that? Duperka. And my uncle, Oscar. He was an old gear like you. Did the swarm take him? Yeah. Yeah, they did. Well, then I'm sorry to hear that. Czemu gram na padzie? Bo jestem przyzwyczajony, że w serię Gears of War gra się na padzie. Bo we wszystkie grałem na padzie i wygodniej się w to gra na padzie według mnie. Oczywiście jak tam będę grał jakiegoś multika, no to tam nie będę na padzie grał raczej. Well, the power looks on to me. Let's Siema just hope the Wario, wind witam keeps cię. blowing. Yeah, I don't think that's gonna be a problem. Oh, finally, the elevator's powered up. Come on. No, mam nadzieję. No. Jadymy. Kurczę blaszka. All right, next stop, top of the dam. Let's go see what we're up against here. Aha. Oh, God. Come on, man. Gira. Just come on. That's not good. Come on, we walk from here. Gira nomen omen. Girap. Okay. Looks like we're about halfway up. Let's try not to disturb anything. No bez jaj ta noga, no. No bez. Shit, now what? Come What? in. Why would you say that? Ja. Ja. Patrzcie tego. Jo to dupca.
Szybko rozwalać plemniory! Kurde, te małe gnoje jeszcze. Bydlak idzie, bolszewik. Ciule Jezus, pluje ogniem. Strzela plemnikami. Poszedł w masę. Kurde, totalnie. Alright, who's next? Fajnie. Jest strach. Ja bym mu tam granata musiał chcieć. Słaba opcja. Łoje, słaba opcja. Koledzy. Łoje. Nie ma dobrze. On ma gdzieś miętkie jeszcze. Ała. Dobra, już się kolybię. Kuźwa. Nie! Yeah. Sam nie przeżyja. No właśnie, nie mam granata, bym mu włożył jak kapitan bomba. Alright, it's down. O, to było dużo strzelania, bardzo dużo strzelania. Jakbym miał granaty, no ale nie miałem, to można zrobić taki fajny motyw, że jak on otwiera tą klatę, to podbiegacie i mu tam granacik Okay. zaczepiacie i jest kurde... Yeah, which means we have to head outside. I jest Oh, fajnie. yeah, I'm sure the weather will cooperate. That was sarcasm, by the way. Bydlak bolszewik wyjaśniony. Tak. Tak jest. If we're going outside, this looks like the place to do it. Doors double locked. 2 switches. Hey, can't do this alone. So, how are we doing this? Przejdź przez We're gonna turbiny. have to lock it down to get across. Dobra. Przejdymy. Let's go, people. That was easy. Good. 'Cause we Ciekawe jakby gotta to... do it again. Ciekawe jakby to wywaliło, to by były jaja, nie? Muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić, co się stanie.
Shit. So, how are we doing this? We're W gonna sumie, have to lock it down to get across. w sumie ciężko wyjaśnić, co się stało. Let's go, people. Coś That złego. was easy. Good, because we gotta do it again. Ale upadł. Ale to było dobre. More drones! A tam drones. No, może jednak nie aż tak. Drag out. Ładnie. Kupek. Nice! A! O nie! Ja pierdzielę, tyle kul z Boltoka. Masakra. No, All right, they're down. się rozpadł. There has to be an easier way to get to the top of this dam. There was. Called the elevator. Oh, right. Let's get through that door. Mnie nieraz gierka przypomina serię Killzone. Znaczy, no tak... Trochę jednak, trochę diametralnie co innego. Znaczy, Gears of War to był taki flagowy tytuł na Xboxa, tak jak Killzone były na Playa, nie? To tym się to łączy. No niech ktoś to naciśnie, no. Bo mi ręka uschnie. U dupy. Marcus, how many gears did you say were trapped in this dam? Few dozen. At least that's what I was told. Yeah, it seems like there might have been more than that. Wouldn't surprise me. Anything that made the cog look bad, they lied about. Huh. That sounds familiar. Czekajcie, ja najpierw sobie muszę obadać te pomieszczenia. Ja tak do końca nie wierzę. Nikomu. No i proszę, mamy tutaj blachy. Ho! Got him. Zawibrował mi pad. W sumie nie wiem dlaczego. Oh, okay. This looks fine. Heads up! We've got Swarm behind those chains! Take cover! Jakie wielkie łańcuchy. Damn it. Holy shit! Watch those chains! Okay, I'm calling it. It's official. Ciekawe. Literally everything is trying to kill us.
Znaczy obstawiam, że lepiej nie stać pod tym. Kurde, moja osłona. Uaa! Pomocy! I'll be right there. Oh, you're not gonna like this. Ah! Okay, they're down. Let's go. Watch your step. Ej, szłoby takie coś zrobić? A, nie tak się położył. Chciałem jeszcze zgnieść jego zwłoki. Żeby było śmiesznie. No szkoda, no nie wyszło. Co my tu mamy? Got him. Amunicja. Got it. Zrzutnik. A nie, to ja już wolę tego. Małego. Oh, it gets even better. We got more storm! No ja więcej, no. Co tak mało ich leci? Co tak mało? Don't let the chains hit you. Co tak mało? Ha! Pyk! I pyk! Granat! Granat! That was unprofessional. So much. Oh, it gets even better. We got more storm! Got enough. Jak go zgnietło. Ah! Don't let the chains hit you. LOL. Lejkują mnie najdy, no. LOL. No, przykre. Zaś. No! Miło z dupi. Trzeci raz mnie granatem wysadzają. Siema, proud to be Polish, elo. Patologia. Oh, it gets even better. We got more storm! Też mam granaty. Crack one drone. Don't let the chains hit you. Ah. Kurde. A, nie, nie, nie! Wyjaśniony. Oni są za mądrzy. Better. We got more storm! Throwing frag. Don't let the chains hit you.
Nie, pomocy. Jak pozgniatało. Zaczyna się robić ciężko, no, trochę. Ah, shit! Another Scion! O, ta broń. Szalona. Cześć, Mosiek. Szalona broń. Ja walę! Nie! Ja nie mogę z tym! Ja nie wiem skąd one padają po prostu. Oh, it gets even better. To jest nienormalne. Nie z tej strony. O, Mosiek, dzięki za suba. Przywitajcie Mośka w loży masońskiej. Dzięki Mosiek, dzięki. Don't let the chains hit you! Kurde, nie ta broń. Dobra, na spokojnie. Ah, shit! Another Scion! Na spokojnie. You're getting stronger! Dobra. Tego ciula nie lubię. I bet you up pretty good, huh? Dobrze, że mu się to detonuje wcześniej. Kurwa, lebry. Could use some help here! O. Dobra, jadymy. Throwing frag! Last one's down. Umarł. All right, let's find a way out of here. Umarł. Keep going up. That's progress, right? Jakby mnie teraz łańcuchy zgnietły, to bym chyba... You know what I meant. Ja bym chyba płakał. Jak dziecko, rzewnymi łzami. Sweet. Do boju zakon Niklausa. No moi drodzy, pamiętajcie o tym słupku, ja go dopiszę. Teraz nie chcę kombinować, bo nagrywamy na YouTube'a. Pozdrawiam YouTube'a. Także no, subować jak najbardziej można, a nawet zachęcam do tego. Całym sercem. Looks like we're going outside again. I need a hand. It's double locked. That means 2 switches. No, spoko ojciec, żeś mi powiedział. Ale to ładne. No, bardzo podobnym, ale ta góra. Rona. Patrzajcie. This should do the trick. To się odbytomia. Oh shit. Hey, what about the turbine? What about it? We take it up. You know, like riding a windmill when you're a kid. No. I don't know. No! Aha! No fajosko. Easy! Polecam wszystkim taki sport. Okay.
Pa, czarny skoczy dobrze, wiadomo. Oh, this is nuts. Interesting girlfriend you got there. Oh, shit! Back up, back up! Chyba trzeba skakać. You guys head up. We'll meet you. All right, Dad. Na taśmie na get up grubie, these ja. ladders. Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. O ciul, a tu są te takie mordy. Straszne. Prawie jak ta góra... Jak się nazywa ta góra? W Ameryce. Co są prezydenty? Rushmore, nie? Ah, shit! They're up here too! Not for long. Take them out. Nikt nie zginął. Ale poturbowało. Bolt... Nie, czy ten... kurde. Almost been the key word. Łuk. Nie! Powinno być takie, strzała się wbija. At this moment Niklaus knew. He's fucked up. Kurde, zauważyliście, że poziom trudności wzrósł? Albo poziom umiejętności spadnął. Got any more tricks like that up your sleeve? Jedna rzecz z dwóch tych powyższych. Good. Ah, shit! They're up here too! Not for long. Take them out. Got it. Ciulej. Yeah, almost been the key word. Za fraki. I kosa. Kurwa. No dawaj go. Nie, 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 nie! Oh my god! All right, Dad. Let's get up these ladders. Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. Ah, shit! They're up here too! Not for long. Take them out. Nie podnosić rannych. Come on, we're almost there. O. Patrzcie. Tak się wyjaśnia. Łuczników. Ej. Dwóch naszych jest rannych. Nie. Moving toward you now! I'm bleeding out. Ej, zrobiło się kurde All right, ewidentnie Dad. trudniej. Get up these ladders. Mówię wam. Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Rozdeptał mi głowę, no. Rozdeptał mi głowę. This is shit. Shit! They're up here too! Not for long. Take them out.
Gotcha. Nie rzucisz! Come on, we're almost there. Yeah, almost is a key word. O nie, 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 nie. Czy ja coś robię nie tak? All right, Dad. Let's get up these ladders. Jestem cały czas skupiony. Nie nerwujcie mnie, bo będzie haja. Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. No, może z tego. Ah, shit, they're up here too! Not for long. Let's take them out. Come on, we're almost there. Yeah, almost is a key word. Dobrze. Trzymaj się, Maximus. Jest! Uwaga! Nice. O ty gnoju! Other than that. All right, who's next? Siemka chmielu. Hey, we could use some help. Some help. Hey, we've got a snatcher. O nie! O nie! Nie! Nice one. Thanks. Jo, to... Pomocy, pomocy, bo mnie... Wydupił mnie! Dobra, wysrał. Never do that again. Kurwa! Ajajaj. Ajajaj. Najgorszy bydlak. All right, Nie. Dad. Aaa! Ciężko. Kurde Got any more bele. tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. Ciężko so much. Ah, shit, they're up here too! Not for long. Let's take them out. Źle tu są save'y rozłożone, no i to jest problem. Frag. Come on, we're almost there. Yeah, almost is a key word. Au. Watch that drone. I'm bleeding out. Be right there. Hold on. Nie! Na YouTubie All se right, przewiniecie. Dad. Let's get up these ladders. Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. W tym tempie do końca gry jakieś 20 lat. Not for long. Let's take them out. Come on, we're almost there.
Ten łuk zajebany. All right, Dad. Let's get up these ladders. O, Got any more tricks like that up your sleeve? Not at this very moment, no. Good. pojebala. Shit, they're up here too! Not for long. Take him out. Got it now. Come on, we're almost there. I'll be right there. Anybody else see that? Hey, we could use some help. That was bullshit. Hang on, I'll be right there. Yes! Hey, we've got a snatcher! No, zaję. No bez jaj. Walcie do niego. Dobra. Throw a drag. Throwing frag. Down, hurry. Wow. The bigger they are, the harder they Ej, jak fall. sprawnie poszedł. You know, I never really appreciated those. Jakoś tak. Come on, head down the pipe. O, Finally getting close to the top of this thing. Then we find out exactly what we're up taktycznie against, right? wcelowany. Yeah. Something like that. O Bożycku. Hey, Dobra. can't do this alone. Well, look at that. No swarm. You think we cleared them out? I'm gonna go out on a limb and say no, probably not. One thing I Oh, learned probably fighting not. the Locust. Just because you can't see them doesn't mean they're not around. Let's just get to the top of this thing. Fajne jest to, że jak oni się oddalają, to gadacie niby przez radio. To jest kurde spoko bajer. Oh, finally. All right, looks like this one will get us to the top. Come on. What is it? Don't look down. I won't. Seriously, don't look down. Okay, do you actually secretly want me to look down? Come on, we're almost there. Zaraz kogoś pieron szczeli.
Holy shit. Holy shit. Teraz ja. Holy shit. Holy shit. Yeah, we've established that. Fuck it. Let's just get down there. There's another way to do this. You mean get help? She can't wait. Hey, if we don't stop these things, everyone within 1,000 miles dies. Not just your mother. Almost everyone I Panie care about is Rujak. already dead. Wuj. Yeah, I do. I can't believe I'm saying this, but Dad, do you have a way to call him? Not here. You think you can call him from there? That could work. Then let's move before this wind flare gets any worse. If your friend can't help, I'm coming back. Alone if I have to. Kurde, If he can't help, we'll be right beside może you. ta matka już nie żyje w ogóle, no nie wiadomo, to jest warte zachodu. Ciężko powiedzieć. Ah, come on! Now we gotta outrun a wind flare? No i idealnie, moi drodzy, ja sobie tu zakończam odcinek na YouTubka i to jest rozdział 5 i pewnie zaraz kończymy 4. akt i zostanie jeszcze jeden, także dziękuję za uwagę i oglądajcie kolejne, cześć!